Malɛ, malɛ. Ji̱ Kuɔth. Lɛr kɔn gua̱ndan ni Kuoth tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ cäŋ walɛ kä mɛ cɛ lɛ ka̱m kɔnɛ. Kɛ ɣöö banɛ thuk Kuäär kä ti gɔw tin ŋi̱i̱cä kɔn kɛ kɛ liŋ. Kɛ kɛn thuk kään kä tin pith kɛ kɔn. Lar yɛ tɛ̈th lɔaac yɛn i̱ diaal tin te kä lany. Kɛn kui̱ li thi̱n kɛnɛ mɛ. Banɛ lat ni tuk ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Yɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Min banɛ ruac kɛ kui̱dɛ walɛ. Ɛ guk ruac kä Sinai, or Sinai. Jɛn min bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ. Ɛn bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Dee liɛŋdan kɛ ruany ti bɛ yɛ bo̱th. Kä bɛ thok dee lɛ bä. Ku bɛ ti lat. Kɛ jɔw mi bä kɛ jɛ. Ɛn i̱ banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Laŋnɛ. A jɛ Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ ben nhiamdu kɛn thaak ɛmɛ kɛ lɛr lɔc tɛth mi di̱i̱t kui̱ gɔɔykädu kui̱ nhökädu. Mi ci yop tëkda kä ci gaŋɛ. Rɛy ni̱ni da̱ŋ bäkɛl diaal cakɔ thia̱k kɛ ɣöö bakɔ wä rɛy lɔ̱ŋkädu. Käm nɛy liak Kuäär kɛ yuɔ̱pdu kɛ tëkda. Rɛy juɔkä ni̱n la̱t kɛ kui̱ pua̱a̱ny. Bakɔ ji̱ lɛ lätikä rɛy yieekä kɛ cäŋ lɔ̱ŋkädu. Ɛn teni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal tin liɛŋ. Rep kɔ kɛ Yecu kädu min gɔaa kɛ ɣöö bikɛ cop lɔɔcda. Ni ti te gua̱th bɛɛc diɛɛr kɛ kui̱ pa̱nynikiɛn. Moc kɛ pual pua̱ny Kuoth cak kä ni ti di̱t mɛn ni ti tɔani. Dul wal mɛn i̱ cieŋ. Bɛ rɛyda kä bakɛ te rɛydu thiec ni ti diaal ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ruac in ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ ɣöö bi kɔn liɛŋ kɛ kui̱dɛ. Ɛ guk ruac ëë ci Kuoth ɛ lat kɛ gaat Israel kä Sinai. Kɛn gɛ ni cop kä Canaan. Ɛŋu ci kɔn a ŋa̱c jɔk kɛ guk ruac ɛmɔ? Guk ruac ëë ci Kuoth ɛ lat kɛ Moses ëë kula thok. Bɛ Kuoth wä thiec kä bɛ Kuoth ɛ ka̱m min cɛ lat bɛ lɛ bɛ la naath. Ɛ jɛn bi kɔn liɛŋ kɛ kui̱dɛ mɔ. Min banɛ rɔm kɛ wi̱dan kɛn ɛmɛ. Cɛ lar inɛ. Ciɛ ɛn mëë cä lät kä ji̱ Egypt nɛn. Amäni nööŋ ëë cä yɛ nööŋ raar kɛ jɛ. Nööŋ puɔ̱nydä kɛ gɔ̱k cor. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn täämɛ mi wä yɛn jɔwdä luɔth. Kä tiit yɛn guk ruacdä bi yɛn cua nɛy ti rɛlä rɛy kä nɛy diaal kɛ ɣöö ɣɔw ɛ duŋdä. Kä bi yɛn cua ruëëc bo̱o̱th ni palä kä do̱r mi rɛl rɔ. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ŋi̱i̱c ɛ wal ni mɛ kɛ kui̱dan. Ci kɔn a ŋa̱c ni wä kɛn gaat Israel. Cikɛ tekɛ run ti kur ŋuan kä Egypt. Kɛn tëk kä Egypt. Ɛ tëk mi bec bec. Ɛ tëk mi bec ɛlɔ̱ŋ ciaŋ can kä. Tëë lät kɛ kɛ. Thilɛ ti kam kɛ kɛ. Ce̱tkɛ ti la naath ɛ moc kɛ kɛ ɣöö bi lo̱ckiɛn tɛɛth kɛ ɣöö cikɛ la la̱t kä cikɛ cuuc. Ci kɔn liŋ kɛ gua̱a̱th i̱ ci wä. Ɛn ɣöö cikɛ tekɛ jath lɔaac mi di̱i̱t kɛ ciaŋ i̱ caŋ kɛ kɛ. Kä ci Kuoth luliɛn liŋ. Jɛn kulɛ tekɛ mɛ tim Kuoth kɛ mɛ. Mɛ canɛ liŋ wanɛ mɛ ci Kuoth kɛ tiɛm luɔɔr. Min cɛ tiɛm kɛ. Jɛn ŋäc yɛn mëë cä lät kä Egypt. Cia jɛ nɛn. Yaŋ kɛm diɛ raar kä Egypt. Ci kɛn dee mɛn ŋäth ɛn go̱o̱ bikɛ dhil jiɛɛn bikɛ lɛ wi̱i̱ a naath ti ro̱ŋ ti diɛn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ. Cäŋ ni rɛy duaar mi cikɛ ben tekɛ rik thi̱n. Ci kɛn car ɣöö ca nööni kɛ gua̱a̱th mi thil ta̱th lɔaac. Aŋuän kɛn Egypt. Kɛn lät ti buɔ̱m buɔ̱m ti ci Kuoth kɛ la̱t. Lɛl kɛ wä ŋuän loc kä Egypt. I̱ jɛn dee ŋuän i̱ jɛn. Rɛy tɛɛkɛ diɛn. Cɛ kɛ nööŋ raar kɛ luaŋdɛ. Ce̱tkɛ mi la cuɔɔr dɛy kɛ. A läth jɔɔdɛ. Ku bi riŋ kɛ kɛ. Ŋi̱i̱cɛ kɛ kɛ ɣöö bikɛ lɛɛl mi ci kɛl pɛn. La riŋ piny bɛ wä nyɔk mi thak jɛ jɔɔdɛ. Ɛ nhök mi di̱i̱t. Ɛ nhök ci Kuoth nhök. Ci Israel ɛ kiɛ kɔn. Ku nhök i̱ cɛ nhɔk gaat Israel, ɛ jɛ nhök nhɔk kɔn ba. Ɛ nhök den ɛmɛ. Cɛ nyuɔth kɔn, kä cɛ tiɛm kɔn. Ɛn i̱ gɔaa i̱ cɛ lat kɛ kui̱dan. Ci kɔn wi̱dan dee yak. Kɛ mi gɔaa mi ci Kuoth ɛ lät kä kɔn. Ni gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ti gɔy ti lät Kuoth kä kɔn. Cäŋ kɛnɛ kä lat kɛ lat i̱ lät kä gaat Israel. Rɛy cuc kä mëë ti kɛn thi̱n. Lät Kuoth kɔn kä ti gɔw. Rɛy tëëk mi ti kɔn thi̱n. Cäŋ bä rik bä a thiäm kɛn kɔn. La kɔn a ŋa̱c ti Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. A rɛy yien kä min ca kɔn ka̱m raar thi̱n bä Kuoth. Kiɛ rɛy pɛy kä min ca kɔn ka̱m raar thi̱n. Ɛ pɛy mi thuɔ̱k bä mi pɛr kɛ pɛy ti kä Egypt. Mi käm Kuoth kɛ raar thi̱n. Ce̱tkɛ ŋu ɛn ciaŋ wa̱a̱ mɛ tëëkɛ ti ci na yiɛn. Kɛn tin ci na yiɛn pen kɛn kɔn cuɔp kä Kuoth. Kä ci kɔn Kuoth tim kɛ kɛ. Mi canɛ tekɛ kɛ gua̱a̱th mi ci Kuoth gua̱a̱th jek rɛy lo̱cni kɔn kiɛ cär kɔn. Ce̱tkɛ mëë cɛ gua̱a̱th jek rɛy gaan Israel. Mi wuɔcɛ kɛ kä Egypt kɛ jɛ. Amäni kɔn bä ca kɔn woc kä Egypt ɣɔaa mɛ. Ku kɛn tin dee kɔn kɛ la̱t kä Egypt ɣɔaa mɛ. Ya dee ka ti tikdan bath kä dee tikdan cuuc kɛ kɛ. Kun tam ti ni ti cuuc ni wec mɛ. Cuc kɛ ci ɣöö thilɛ ni lät ti dee kɛn kɛ la̱t. Cuc kɛ kɛ ɣöö ca lät go̱r. Go̱r kɛn jɛ dee kɛ cieŋ ba. Car kɛ jɛ ɛn la̱t kɛ mi bɔɔy ɛ la̱t kɛ dɛm kä. Kä Kuoth cɛ raan jiök kä bi mi cam mi jek ci leth gith. Ɣän i̱ gua̱nan i̱ Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. Jak kɛɛl kɛ kɔn cɛ gaat Israel cɛ kɛ cu raar kä Egypt. Rɛy di kä mi bec bec. Min cɛ la̱r kɛ wanɛ mɛ. Ɛ jɛn mi wa jɔwdɛ luɔth. Ɛ kɛn kä ba guk ruacdɛ ba tit. Jɛn bi ka nɛɛkɛ ti rɛlɛ. Bi kɔn ɛ nɛɛkɛ ti rɛlɛ ɛn Kuoth. Cɛ di kɛ mëë cɛ gaat Israel cɛ kɛ rɛl. Gua̱th i̱ cɛ kɛ ka̱m raar thi̱n kɛ ɣöö tëë wä kɛn kɛ la̱t. Cikɛ lɛ la̱t ni nyin ji̱ Egypt, cikɛ kuɔth la̱t ni nyin Kuɔth. Kɛnɛ nyin kiɛn kɛ kui̱ tëëkä. Te Kuoth kɛɛl kɛ kɛ. Kɔn nɛy ti ca ka̱m raar ti ɣɔaa. Lät ti te kɔn thi̱n wal. Ce̱t kɔn kɛ nɛy ti ca ka̱m raar bä kä Egypt. Ɛ rueth thi̱i̱ ca rɛɛt kɔn. Ya, ɛ rueth thi̱i̱ nyin ni riäŋ. Tin tiam kɔn. Tin dual kɛ kɔn. Ca kɔn jakä ŋok rueth thi̱i̱ nyin ni riäŋ. Ci kɔn ŋok kɛ nyin yieekä. Banɛ cuɔ̱ŋ kui̱ Kuɔth kɛ nyin yieekä gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn lua̱ŋ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn, bi kɔn tekɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Ɛ ciöl gan Israel raar kä Egypt. Riet in cɛ la̱r kɛ ɛn ɣöö kɛ rɛɛl kɛ. Jɛn ɣɔw yɛ duŋdɛ. Mi ɣɔw yɛ duŋ Kuɔth. Ɛ jɛn nɛɛkɛ tin cɛ ka̱m raar bikɛ dhil ɛ bo̱o̱th. Bo̱o̱th pal kädɛ. Kä dor mi rɛl rɔ. Ya, ruac ci Kuoth ɛ lat wanɛ mɛ. Kä nɛy diaal in ci Kuoth kɛ nööŋ rɛydɛ kɛ ŋa̱th. Bikɛ a bo̱o̱th pal kɛ. Kä jɛ. Ci ɣöö lo̱k Kuoth nɛy tin kɔ̱kiɛn nhɔk kɛ. Nhɔk kɛ lo̱ŋ kä nɛy tin kɔ̱kiɛn. Duundɛ ɣöö mi ci lɔckiɛn tɛth kɛ ɣöö dee kɛ ben kä Kuoth. Ya, ci Kuoth kɛ dee kok kä cɛ kɛ dee käp kɛ buɔ̱m. Ɛ bɛ kɛ nöŋ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ni̱n ca ka̱m kɔn diaal. Ca ka̱m kɔn kɛ ŋa̱th. Ŋa̱th ca ka̱m kɔn kɛ jɛ mɛ. Jɛn ŋa̱th in bi kɔn jek min gɔaa in ci Kuoth rialikä. Gaat Israel ci Kuoth kɛ biɛt ɣöö bikɛ wä kä Kɛnɛn. Ɛn Kɛnɛn ëë biɛt kɛ kɛ ɛn ɣöö bikɛ wä thi̱n. Ca pa̱a̱r kɛ ro̱l nhial. Kɛ ɣöö wä kɛn gua̱a̱th mi kui̱c kɛnɛ kä kɔn. Ɛ jɛ min ca biɛt kɔn bä. Banɛ cop kɛ ŋa̱thdan kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ci gaat Israel cop kä Kɛnɛn. Kɛ ŋa̱thdiɛn kɛ ɣöö bi Kuoth kɛ dhil naŋ thi̱n. Ci kɛn cop thi̱n kɛ buɔ̱mdiɛn. Cop kɛ thi̱n kɛ mëë ci Kuoth a lar. Mäni yɛn kɛ ɣän ci Kuoth kɔn lar ɣöö banɛ dhil te rɛy cieŋ kuäär kädɛ. Kɛnɛ ro̱l nhial banɛ dhil te thi̱n ala paradise. Ci Kuoth a lar. Duɔ̱ɔ̱p in banɛ kulɛ jäkä. Ciɛ lat mi buŋ buŋ. Ɛ lat mi thiak thiak. Ko jɛn ɣöö ŋa̱th ɛmɛ cä la̱r yɛ mɛ. Cua yɛ päl. Cua rɔ cäk duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Wiak kɛ wä nhiam. Min bi yɛ da̱a̱k kɛ mɛ gɔaa cä la̱tdɛ. Ɛn ni mi cia jiɛɛn kä la wä yɛn la ni nyin ɣɔaa. La dueer kɛnɛ nyuɔɔn. Jɛ min dääk naak kɛ Kuoth mi ce̱tkɛ mɔ. Kɔc kɔn kä nyuɔn kɔn. Thilɛ cäŋ kɛl mi ci kɔn Kuoth cɛp kä mi jiääk. Cɛp kɔn Kuoth kä mi jiääk ciaŋ ciaŋ. Kä la kɔn luny nhiam dee bä ciaŋ ciaŋ. Kä liŋ kɔn bä kɛ benda nhiamdɛ ce̱tkɛ min mi ci gat dueer. Cäŋ dui̱rɛ kä nyin ŋuan kä bee kä ji̱ cän mi yar. La ti kɛ kɔc lɔaac. La ŋäc yi bi gua̱a̱th dhil ben mi bɛ cop lɔcda kɔa. Ŋäc Kuoth ɛ bɛ tekɛ ti bi cop lɔcdan kä kɛ ruacni kɛ ti̱ti̱. Tëë gua̱a̱th mi tɔt mi bi kɔn liŋ wanɛ mɛ. Ca wee Kuoth la cɔɔl ɛ nɛɛkɛ. Ciöt la cɔɔl kɔn Kuoth. Mi ci kɔn jɔwdɛ liŋ jɔw ciöt kädɛ. La ji̱ cua ŋäc jɛ tëëk mi ci kɔn nhɔk. Kä jɔw in ci cɔɔl kɔn. Gaat Israel ciöl kɛ kä raar kä Egypt. Gua̱a̱th mi cikɛ te thi̱n kɛ run. Kä kɛn Kuoth mi ruɔk, kɛn Kuoth mi ruɔk ruac kɛ kɛ. Run kur ŋuan. Ci ri̱c ti ŋuan cikɛ li̱w. Ri̱c cɛ ku Kuoth bɛ ruac kɛ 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 jɛ. Cu kɛn liŋ kɛ ɣöö nhɔk lɔcdiɛn ɛ. Dee kɛ Kuoth gua̱ndɔɔŋdiɛn. Ɛ cikɛ ruaacni kɛ liŋ kɛ thok. Dee kɛn dhil guɔ. Amäni yɛn kɛ ɣän bä. Nɛ ca latdɛ jɛ min ci kɔn liŋ ni jɛ ca kɔn cɔl. Cäŋ ci kɔn wä tɛy kɔrɔ. A Kuoth ŋot kɛ mi cɔɔl kɔn. Ce̱tkɛ mi ci Adam kɛnɛ Eve mi cikɛ duer. Cikɛ rɔ bath nhiam Kuoth. Cikɛ kɛn cɔɔl Kuoth tɔ. A Kuoth cɔɔl kɛ mɔ. Ɣöö yɛn ni mi cikɛ nhɔk. Ya, cɛ dueerkiɛn cɛ kɛ yop päl kä. Amäni kɔn bä. Nhɔkni Kuoth gua̱a̱th in cɔɔl kɔn thi̱n. Gua̱a̱th in cɔɔl kɔn thi̱n ciɛ gua̱a̱th jiääk. Jiäkni in wä kulɛ tekɛ nyin kɛ ti nhɔk kɔn kɛ mɛ. Ɛ jɛn min bi kɔn pal pɛn. Kuoth cɛ kɔn bi mɛ pal pɛn. Mɛ te kɛɛl kɛ kɔn ni ciaŋ. Li̱w kɔn kiɛ ti kɔn. Ŋot ti Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Ram ni ni ciötdɛ kɛnɛ thuɔ̱kdɛ mɛ cɛ ka̱m kɔn. Di yɛn ɛ kuɛn kɛ Tuk Cäkä Ɣɔaa. Ciökä 3, bäth 9. Bia wä kuɛn. Kɛ ɣöö thiec in ci Kuoth ɛ thiec kä cɛ thiec ɛ yɛn ɛ nikä. Kuɛ mɛ luɔc Kuoth ɛn. Kɛ ɣöö cɛ ji̱ thiec inɔ kä cɛ thiec inɔ. Kɔn ɛ kulɛ lar kɔn ti kɔn ɛ wi̱nith. Kɛ ɣöö thiec ram ɔ kärɔa ɛn ɛmɛ thiec rɔ. Ci Kuoth jiök ji̱n nikä. Bi lar ɛ ɣän ɛ. Kä lɛli ni ŋu. Ɛ cä rɔ ta̱a̱. Kɛ mi ci gɔal Adam ɛ lat. Ŋu tɛɛ i̱ rɔ kä jɛ mɔ. Kɛ ɣöö cä mi duer duer. Ya. Ɛn ni Kuoth mi ci kɔn duer an ŋa̱c, mi ci kɔn duer duer. Banɛ wä kɛ jɛ. Manɛ kɔc lɔaac wä jɛ ce̱tkɛ min cɛ lar. Mi la yɛn dueerkun ɛ lar. Ɛ jɛn amin rum kɔn päl kä kɛ dueer diaal. Ɛn ni Kuoth ro̱ŋɛ. Ro̱ŋɛ bɛ kɔn päl kä kɛ dueer diaal. Ɛn ni bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Kɛn gua̱a̱th tɔt ci kɔn liŋɛ kä Baibol. Bɛ kɔn bo̱th kɛ jɛ. Buk in dɔ̱diɛn in dee yɛn liŋ bä. Ɛ Matthew. Kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin cuc. Ɛ jɛn i̱ biakä. Tin thiak ɣa̱ckiɛn. Kɛ ŋuni cuc kɔn tɔ. Kɛ nyiŋ di̱i̱r kä ɣɔaa mɛ. Kɛn tin cuc kɛ kɔn. Kɛn tin diɛɛr kɛ kɔn. Ci Kuoth kɔn col rɛydɛ. Kɔn nɛy diaal tin cuc. Ram jek rɔ mɔ cucɛ. Kɛ nyin ɣɔaa mɛ. A jɛ bä kä Kuoth. Ya, bi Kuoth nhök bä rɛc. Kä tin bɛ cam ɛn riet yieekä diaal bɛ kɛ jek kä Kuoth. Mɛn Yecu kɛ mɛn gɔaa. Bɛ cum kä bɛ bo̱th kä bɛ ŋi̱eec. Kä cɛ bi met jiɛɛn rɛy Kuɔth. Wä mɛ thukɛ. Thukɛ wä mɛ. Piny ni ciaŋ ti thin ɔn tɛn. Thilɛ gua̱a̱th mi lɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi lat kɛ mi gua̱a̱th thin. Kɛn ti ci Yecu kɛ lar. Lamnɛ kɛ nhiam. Thiec ni Kuoth kɛ ɣöö kɛ kɔn jakä cuŋ bum. Canɛ bi nyuɔ̱th. Banɛ Kuoth ka̱m liak, kä banɛ ka̱m puɔ̱ny, kä banɛ la tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ introduction lat. Kä min ca ka̱m kɔn kɛ cäŋ lɔ̱ŋ kä la Sinai, guk ruac ca lat kɛ Sinai Kuoth kɛnɛ ji̱ Israel. Guk ruacdan thi̱n bä kɛ Kuoth in tɛmɛ. Thilɛ guk ruac Kuɔth mi ci dɔŋ, mi ci gua̱a̱dɛ wä kɛ Kuoth känɛ dɔŋ. Jɛn Kuoth i̱ cak nhial kɛnɛ piny. Li̱w ti diaal kɛ puɔ̱nydɛ ci li̱w. Jɛn ŋot ti kɛɛl kɛ kɔn, bi Kuoth kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn ɛ ba̱a̱y. Laŋnɛ. A ji̱n Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Ci loc kɔ tɛth Kuäär. Ku cakɛ guk ruac ji̱ ci lat kɛ nɛɛku. Cakɛ jɛ ŋa̱c kä Sinai. Guk ruac mi gɔaa Kuothda. Ɛn ciaŋ duthkä mi ci la̱r kɛ mi tiit kɛnɛ. Ya bika dor mi rɛl rɔ. Mi rɛl lu kä bika bo̱o̱th palkɛ. Ti bi lɛ ni ji̱kä. Kɛ ni̱n tëëkɛ diɛn diaal. Jɛn ba mɛn kɔn Kuoth cak. Cak wä ŋa̱c lap kɛ wä nyin ku kä lap kɛ bo̱o̱th. Kä kɛ kɔn dor mi ci rialikä. Ɛn ɣöö bakɛ cieŋ kɛ Kritho kɛɛl. Rɛy cieŋ Kuäär kädɛ. Min cɛ ben cok kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ riɛmdɛ. Ɛ thuɔ̱k. Ɛn i̱ bi nɛy bo̱th kɔn diaal kɛl kɛɛlɛ. Kɛ bi Yiëë thuk i̱ dumin gɔaa. Bi jak bä rɛyda. Kɔ tiam kɛ tin diaal. Tin dee kɛ thor aar. Kuoth däp moc nɛy kɛ buɔ̱m. Bakɛ tiam kɛ. Kɛ luaŋ buɔ̱m kädu. Ku nyuɛ nɛy kä kɔc nɛy. Thilɛ mi dee kɛ luaŋ kɔn kärɔ. A ci mɔ a ji̱n. Kä thilɛ rat dɔ̱diɛn mi dee kɛ thiec. Mi dee kɛ buɔ̱m jɛ kä jɛ. Mi bakɛ tiam te diaal ti tiam kɛ ti rɛy kɔ. Guil ji̱ jua̱thni. Ci ni kɛnɛ duel wal. Nɛy ti di̱t mɛni nɛy ti tɔani. Kɛ teni kɛɛl. Kɛ muc tin ci kam kɔ. Tin ci ɣɔw kɛ gɔn tetdɛ. Wee ŋa̱ri kɛ ŋa̱r. Kuäär thil mi gɔaa. Mi tɛth lɔcdiɛn kɛ jɛ. Caŋ kɛ di thär kubrini. Ci wäthkiɛn jiääk. Kɛ tɔ carkiɛn kɛ tɔ. Ɛ yic ci gua̱n jiäkni cɛ ka̱m kɛ Kuäär. Ku dhor manikiɛn thi̱n kɛnɛ gua̱nikiɛn. Mi thilɛ raan gua̱a̱th tɔɔc kɛ te ben dhor man kɛnɛ gua̱n. Ca dee mi tuɔk raar. Mi lɛt ni min la gat a lɛt. But mi ci kɛn lɛt ni min la gat a lɛt. Jɛn la jiɛc kɛ mɔ ciëni. Ku ci kɛn go̱r. Ɛn ɣöö dee kɛ lɛt ni min wä kɛɛl. Kɛ thuk ruacni ku ti gɔw ti̱ti̱. Tin moc na luth kɛ moc na ca̱ŋ gɔy. Ɛn Kuäär puɔthkɛ kä gaŋkɛ. Tɔ kɛn yiëëkiɛn jiɛɛn tɔ. Rialikä kɛ kɛ wä bikɛ luny kä ji̱. Käm nɛy liak Kuoth cak kä käm nɛy puɔ̱ny. Bo̱th kɔ rɛy wäkäda kä lɔ̱a̱ŋdun ɛmɛ. Kä bikɛ bo̱th rɛy ca̱ŋ lɔ̱ŋ kɛɛliw. Kä tin bi ka̱m kɔ bakɛ la̱t. Bikɛ bo̱th thi̱n kä lua̱ŋ mi bee kä ji̱. Käm nɛy liak kä käm nɛy puɔ̱ny. Kä lɛ nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. A puɔth tekɛ ciötdu mi gɛy naath. Thiec kɔ ti̱ti̱ diaal ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.